Dahpawt kalang mi bai, kabu hpa kamung kaja mungga ginra kaw na, a lu ai manam ngu yawng hpe shakram dat ai. Dahpawt na ga baw gaw, tsawra ai myit hte galaw ai amu gaw lam shagu shatsup ngut sai, ngu ai re. Galati laika daw kaba 5 kaji 13 kaw na 15 lapran kaw rawng ai lam hpe anhte n-gun chyawm la ga. Chyum laika hpe hti na, kaning rai nme law, hpunau ni e, shanglawt ahkang lu la myit ga, nanhte hpe shaga da manit dai rai timung, shanglawt ahkang hpe hkum shan a ginshan hkum shatai mu, tsawra ai myit hte shada da yam nga mu. Na a htingbu wa hpe tinang a hkum hte maren tsawra u, nga ai ga langai sha hta dai jep ai tara ting dik wa sai. Shing n rai, nanhte shada da kawa sha hkat myit yang gaw, nanhte shada da n shamyit kau myit ga sadi nga mu. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum karai. Ndai chyum ga kaw na anhte n-gun chyawm la ga. Madu Yesu gaw anhte hpe yubak kaw na shalawt la sai, Karai Kasang a kasha shatai da sai. Dai re ai majaw gaw, anhte hpe grau htum ai shara kaw shagrau da sai ni, shatsaw da sai re. Dai majaw kasa Pawlu gaw ndai ram shagrau shatsaw tawn da ai, shanglawt ahkaw ahkang lu sai ni, anhte a asak hkrung lam hta hkum shan a ginshan, ndai shanglawt ahkaw ahkang hpe hkum shan a ginshan hkum shatai kau ngu na sadi jaw ai. Ya, ndai hpe anhte chye na hkra nga jang e, Dawi hkawhkam gaw shi hpe e sagu rem ai ten kaw na Karai Kasang gaw shi hpe e hkawhkam shatai la dat ai. Hkawhkam shatai la dat ai hkawhkam ahkang aya ngu ai shara lu ai hte, ndai ahkang aya hpe hkum shan a ginshan gan shatai kau dat ai majaw, Bathsheba hpe shut kau ai, Uria hpe sat kau hkrup ai. Ndai hku shi galaw hkrup ai a majaw, shi hte shi a dinghku hta tsinyam kaba hkrum mat wa ai. Ndai gaw, Karai Kasang jaw tawn da ai ahkang aya hpe hkum shan a ginshan shatai dat ai shaloi dai hku byin mat wa ai re. Ya langai mi anhte Yawsep a lam kaw na bai jawm n-gun la ga. Yawsep gaw kahpu ni shi hpe dut sha na Egutu ga du mat ai. Hkawhkam wa a hpyen du kaba Hpawtihpa a nta kaw shi sa nga ra mat ai. Ndai sa nga mat ai ahkying aten hta e, shi hpe mayam kaw na mayam ni a agyi shatai dat ai. Mayam ni yawng hpe dum nta ting hpe shi hparan kau lu ai wa tai mat ai. Ndai zawn, hpyen du Hpawtihpa wa shi hpe shagrau tsaw dat ai arawng aya hpe shi hkum shan a ginshan n shatai ai. Du jan shi hpe yup na gade saw timung, shi n hkan yup lawm ai. Dai gaw hpa majaw rai ta ngu jang e, Karai Kasang hpe tsawra ai majaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai majaw mung, hpyen du wa hpe tsawra ai majaw mung, ndai hpyen du wa hte seng ai mahkra hpe shi, shi a zawn myit na tsawra ai myit hte galaw taw ai majaw, ndai yubak hpe shi n galaw hkrup ai re. Dai re ai majaw, ya dahpawt ndai gaw kasa Pawlu anhte hpe sharin ya ai gaw, tsawra ai myit hte shada da yam nga ai amu gaw, anhte hpe chyeju jahpring ai lam re. Na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra u, ngu ai, ndai ga hpe lu shatup jang, jep ai tara mahkra hpe hkan ngut sai, ngu na shi sharin ya ai. Dai re ai majaw, anhte tsawra ai myit hte galaw daw jau ai amu gaw, lam shagu hpe shadik shatup shangut ya lu ai, jep ai tara hpe pyi gaw hkan ngut mat ai, ngu hpe kasa Pawlu sharin ya ai re. Dai majaw shi hpang jahtum, nanhte shada da kawa sha hkat yang pyi hkum shamyit kau da, myit hkra hkum galaw, dai tsawra myit a majaw ngam da, ngu ndai hpe sharin ya lam rai nga ai. Dahpawt manam n-ga madat nga ai, anhte tsawra ai hpunau ni yawng, anhte tsawra ai myit hte shachyen ai amu galaw yang gaw, jep ai tara hpe pyi gaw, shangut e shadik kau lu ai, shatup kau ai re, lu ai re majaw, lam shagu hta tsawra ai myit hte anhte gaw shada da galaw daw jaw ai, daw ya ai, magam bungli hte Karai Kasang a man e hkum tsup ai ni tai shajang ga, Karai Kasang a jahkum tsup la hkrum ai kaw asak hkrung ga, ngu na dahpawt manam mungga hpe n-gun jaw dat ai, chyeju kaba sai. Ya kawa ngai sagu a daw hkrawng gaw, ngai hpe shapyaw ya nga ai.